Ni'n aros gyda thema celf yn y Bang Mawr heddi. Gret! Fi wedi gwneud llun ohon y ti. Fi'n licio fe? Fi yw hwnna. Ie. Byddai'n hi'n gallu gwneud job gwyll. O'n i'n meddwl bod yn dda. Ta beth, ti eisiau gweld 30 pot paent yn ffrwydro? 30 pot paent, ydw? Bydd angen help ti I droi'r potiau drosodd. Pan bod rhaid ni droi nhw drosodd? Yn y potiau, mae yna vinegar, soda pobi a faint I gyd ar wahân. Am y tro. Bydd angen troi'r potiau I gymysgu'r sylweddau I gyd. Felly mae paent yn rhain. Ie, dyna fydd yn rhoi y lliw i'r gwaith celf ar y llun wen ar y llawr. Dal sownd, fi'n cofio ni'n neud rhywbeth tebyg yn y gyfres diwetha. Dechrau eitha araf, ond y hira maen nhw'n cymryd, y mwyaf o wasgyd sy'n y canisters, a'r uchaf fydden nhw'n ffrwydro. Felly mae eisiau bod yn amyneddgar. Reit? OK te, nawr am y fersiwn super size. Sa'n siŵr am hyn. Ie. Pan fyddwn ni'n troi'r potiau, bydd angen I redeg yn gloi. Pan mae vinegar yn cymysgu gyda soda pobi, maen nhw'n adweithio ac yn rhyddhau nwy carbon dioxide. A phan mae'r carbon dioxide yn dianc o'r pot, mae'n ffrwydro. Lot! Bydd angen rein arno ni. A rein. Peidwch trio hwn gytre. Barod? Barod. Wrth droi'r potiau ben I weired, roedd popeth yn cymysgu ac yn rhyddhau carbon dioxide. Mae'r cymysgedd yn byblo ac ehangu ar carbon dioxide yn creu lot o wasgedd, thus chi'n ysgwyd can o bop ffisiau agor yn gyflym. Dim ond un lle sydd iddo fynd, mas o'r tin. Yeah! Campaign!